Estrella, estrella. Y mucho. ¿Qué es, mi amor? ¿Una estrella? Una estrella, ¿verdad? Ah, bueno. Hermoso. ¿A una estrella va en el cielo? Sí. Ajá. Ah, le está. Toma agua, chiquita. Habla así con el rollito. Ahora está. De mentiritas. ¿Cómo quedó? Listo, te quedó increíble. Ay, mi amor, te quedó increíble. Ay, gracias a ti, mi amor. Ajá. Nicolás, adiós. Di bye. Baby, di bye. Bye. ¿Cómo dices bye? Hola amiguitos, soy Mickey Mouse. Y nos vemos pronto.